Ja minul on täna selline küsimus sulle alguseks, sa ei pea vastama. Kuidas sa kirjeldaksid enda usulist identiteeti? Ära vasta midagi. Kas sa ütleksid, et oled kristlane? Usklik? Või Jumala järgija? Kõik sobivad, on ju? Ja milleks ma seda räägin täna, siis minult hiljuti küsiti sellist küsimust samamoodi. Kuidas sa kirjeldaksid ennast? Neist kolmest, kes sa oled, usklik või kristlane või Jeesuse järgija? No lihtsalt küsiti, võib kõike, võid juurde ka panna, lihtsalt minu käest küsiti. Ja siis ma hakkasin mõtlema. Iseenda peas pidasin aru ja mõtlesin siis kõigi nende kolme peale. Ja ma sain aru, et Jeesuse järgijaks olemine nõuab vist kõige suuremat pühendumist. Kristlane võib öelda igaüks, et ta on kristlane. Olenemata kristlane. Võib-olla sa ei taha olla budist ega moslem, siis oled lihtsalt kristlane. Eks? Aga Jeesuse järgija ei saa öelda, et on igaüks. Niimoodi vähemalt mina oma peas mõtlesin, sest minult ju seda küsiti. Teie mõelge ise, kuidas teiega on. Ja tänase jutluse pealkiri ongi mul tahan järgneda sul, mitte sul, ega sul, vaid sul. Tahan järgneda sul, selline pealkiri. Ja mida tähendab siis olla Jeesuse järgija? Tema jünger ja õpilane. Kes on käinud rohkem koguduses ja piiblit lugenud, see teab, kes on jünger. Aga kes ei ole käinud, sa ei pruugi teadagi, kes on jünger. Sa ei ole võib-olla sellist sõnagi kuulnud. See on täitsa okei. Sest tavaliselt niimoodi ju me igapäevaelus sellist sõna ei kasuta, jünger. Ja jünger tähendab algselt õpilast või meistri järgijat. Ja piiblis, need, kes me piiblit tunneme, viitabki see termin Jeesuse lähimatele õpilastele ja apostlitele. Tänapäevases keelekasutuses nimetatakse jüngriteks uuenduslike ideede ja liidrite poolehoidjaid. Ilmalikus kõnepruugis räägitakse ka mammona, pimeduse, teaduse ja kunstijüngritest. Nii et jünger on siis kellegi järgija, pooldaja või õpilane. Ja seda mõistet tunti ka Vanas Testamendis. Siis keda nimetati siis neid, kes Jumalat tunnistasid ja tema seaduste järgi käisid. Neid nimetati siis jüngriteks, järgijateks. Ja kes siis teab lähemalt piiblit, teab, et Mooses läks koos oma järgijatega pärast siis orjapõlvest vabanemist 40 aastat Siinai kõrbes, siis nad käisid. Ja Mooses siis koos oma järgijatega. Ja me teamegi, et selle eesmärk oli jõuda kuhu? Tõotatud maale. Ja. Nii et kui on eesmineja, on järgija, siis on ka eesmärk, kuhu minna. Ja jällegi piiblist rääkides, siis meile tuntud jüngri tähendus kasvab välja siis Jeesuse 12 õpilasest. Ja nad mitte ainult ei pooldanud, vaid ka järgisid tema õpetust. Jeesuse järgijatest ehk jüngritest, Jeesuse järgimisest ehk jüngriks olemisest räägitakse Uues Testamendis päris palju, 262 korda. Päris palju. Ja mina usun, et meie usume, et Jeesuse plaan polnud üksnes levitada usku temasse, vaid ka järgneda talle ja järgida teda. Nii et Uuest Testamendist lähtudes on jünger õpilane, kes on oma õpetajaga isiklikult seotud ja lähedastes suhetes.
nii et seega pole ta keegi, kes näiteks klassist klassi rännates õpetajalt saadud teadmisi konspekti üles kirjutab. Vaid keegi, kes elab, no vähemalt teatud aja, oma õpetajaga läheduses, viibib temaga koos, õpib temalt ning seab ta endale eeskujuks. Ja kui sul on piibel kaasas, me saame koos ka piiblit lugeda, Matteuse 10, kui sa tahad järgida, siis sa võid lahti võtta Matteuse 10. Me saame koos seda lugeda. Ja siis sa saad ka kuulma nende 12 nimesid. Nii, Matteuse 10. Ja ma alustan teisest. Nende 12 apostli nimed on aga need. Esimene Siimon, nimetatud Peetruseks, ja Andreas, tema vend, ja Jaakobus, Sebedeuse poeg, ja Johannes, tema vend. Filippus ja Bartolomeus, Toomas ja Tölner Matteus, Jaakobus, Alfeuse poeg ja Tatteus, Siimon Kananaios ja Juudas Iskariot, kes temaga ära andis. Siit tuleb siis välja Jeesuse 12 jüngrit. Sa ei olnud võib-olla neid nimesid kuulnudki ennem kõiki. Ma ütlen, et Jeesuse järgimine nõuab pühendumist. Oled sa nõus? Ja Uues Testamendis me leiamegi siin, et need Jeesuse järgijad, need 12 apostlit, valista oma õpetuse levitamiseks. Nad kõik olid erineva taustaga ja elukutsetega, aga nad jätsid rohkem kui 3 aastaks kõik oma pere, oma ameti, oma vara ning elasid väga lähedases osaduses Jeesusega. See oli nende meeste jaoks üks erakordne õppeaeg. Ja samas ei pane keegi tänapäeval imeks, kui mõni noor läheb kuskile teise linna, kasinatesse, ühiselamu tingimustesse, väikse toidurahaga, jätab oma sõbrad, oma pere ja läheb sinna õppima. See pole tänapäeval midagi imelikku. Ja kas te mäletate, kus meie pastor käis alles hiljuti? Ta käis Kanadas, jättis maha oma pere, oma elu siin, vastas Jumala kutsele ja läks. Järgnes Jumala kutsele ja läks Kanadasse, et siis olla seal toeks Lootuse külas, aidata seal, töötada seal. Nii et pühendumine ei ole võõras ka tänapäeval. On neid, kes pühenduvad. Aga pühendumine tähendab ka hinna maksmist. Kes tahtis olla Jeesuse jünger, pidi arvestama ka hinnaga. Ja võib-olla sul tuleb nüüd meelde piiblist mõni lugu, aga mulle meenub selline lugu, kus räägitakse rikkast noormehest. Ja vaatame koos. Markuse 10. Ja tead kindlasti seda ka peast, aga loeme ikka. Nii, Markuse 10, 17-22. Ja kui Jeesus läks teele, jooksis keegi tema juurde ja küsis temalt ta ette põlvili heites. Hea õpetaja, mis ma pean tegema, et ma päriksin igavese elu? Jeesus aga ütles talle, miks sa nimetad mind heaks? Ei ole hea keegi muu üks kui Jumal. Käske sa tead, ära tapa, ära riku abielu, ära varasta, ära anna valetunnistust, ära peta, austa oma isa ja ema. Tema aga lausus talle, õpetaja, seda kõike olen ma pidanud oma noorusest alates. Jeesus aga vaadanud talle otsa, tundis armastust ta vastu ja ütles talle,
üks asi puudub sul. Mine müü kõik, mis sul on ja anna vaestele. Ja sul on aare taevas ning tule ja järgne mulle. Noormees kurvastas nende sõnade pärast ja lahkus rõhutuna, sest ta oli suure varanduse omanik. Ja vaatame Luuka 9, 57-62. Siin Jeesus seab üngriks saada soovijad valiku ette. Ja kui nad olid teel minemas, ütles keegi Jeesusele, ma tahan sulle järgneda, kuhu sa iganes läheksid. Ja Jeesus ütles talle, rebastel on urud ja taevalindudel pesad, aga inimese pojal ei ole, kuhu ta oma pea võiks panna. Teisele ütles ta, järgne mulle, aga see ütles, luba mulle enne minna matma oma isa. Ent tema ütles talle, lase surnuil matta oma surnud, aga sina mine ja kuuluta Jumala riiki. Aga ka üks teine ütles, issand, ma tahan sulle järgneda, kuid luba mul enne jätta hüvasti nendega, kes mul kodus on. Aga Jeesus ütles, ükski, kes on pannud käe adra külge ja siis vaatab tagasi, ei kõlba Jumala riigile. Nii et näib, et Jeesus tundis inimesi tõepoolest väga hästi. Et ta võis siis selliseid nõuandeid neile anda. Üks oli kinni oma varanduses, teine oma sugulastes, kolmas mugava äraelamise küljes. Nii et Jeesuse järgijaks olemise hind tähendab, et me saame olla tema järgijad tema poolt antud tingimustel. Mitte nii, nagu meile sobib ja mugav on. Ja me võime märgata, et Jeesus ise kutsus inimese üles kaaluma, kas nad on valmis loobuma kõigest, et olla tema järgija. Vaatame Luuka 14:33. Ei pea palju lappama, see on siin peaaegu kohe. Luuka 14:33. Nõnda siis igaüks teie seast, kes ei jäta maha kõike, mis tal endal on, ei saa olla minu jünger. Jah, Jeesuse järgijad olid seda küll vabatahtlikult, kuid siiski oli olulisel kohal Jeesuse isiklik kutse ja valik. Nii et tema järgijaks hakkamine tähendas mõistmist, kes Jeesus on. Ja vaatame Johannese 2:11. Siin oli tegu siis Jeesuse esimese imeteoga, kus ta muutis vee veiniks. Ja peale seda siis ja 11. See tegu Galilea Kaanas oli esimene tunnustäht, millega Jeesus avaldas oma kirkust nõnda, et ta jüngrid jäid temasse uskuma. Need jüngrid jäid uskuma Jeesusesse. Nad mõistsid, kes Jeesus on. Tema järgijaks hakkamine tähendas kuuletumist. Vaatame Markuse 1. Markuse 1, 18 kuni 20. Ja nad jätsid kohe oma võrgud sinna paika ning järgnesid talle. Ja kui ta oli pisut edasi läinud, nägi ta Sebedeuse poega Jaakobust ja tema venda Johannest paadis võrke parandamas ja ta kutsus nad otsekohe ja nemad jätsid oma isa Sebedeuse koos palgalistega paati ning läksid tema järel ära. Nad kuuletusid. Ning kolmandaks tähendas teada, kes Jeesus on, talle kuuletumist ja valmisolekut maksta hinda. Vaatame siin Luuka 14. Luuka 14, 27 ja 33. Kes ei kanna oma risti ega käi minu järel, see ei või olla minu jünger. Nõnda siis igaüks teie seast, kes ei jäta maha kõike, mis tal endal on, ei saa olla minu jünger. Nii et mõistmist, kes Jeesus on, kuuletumist ja hinnamaksmist, siis tähendas see, kes tahtis Jeesuse järel käia. Ja kui kellestki sai Jeesuse jünger, siis see tähendas vana elu kaotamist ja uue elu algust.
vaatame ka siit. Matteuse 10. Matteuse 10, 38 ja 39. Ja kes ei võta oma risti ega järgne mulle, see ei ole mind väärt. Kes oma elu leiab, kaotab selle, ja kes oma elu kaotab minu pärast, leiab selle. 12, seesama, Matteuse 12, 46. Ja kui Jeesus alles rääkis rahvahulkadele, vaata, siis seisid tema ema ja vennad väljas, otsides võimalust temaga rääkida. Aga keegi ütles talle, vaata, su ema ja su vennad seisavad väljas ja tahavad sinuga rääkida. Tema aga kostis teate toojale, kes on mu ema ja kes on mu vennad? Ja sirutades käed jüngrite poole, ütles ta, ennäe, mu ema ja mu vennad. Sest kes iganes teeb mu isa tahtmist, kes on taevas, see on mu vend, mu õde ja mu ema. Kui suur perekond, Jumala perekond. Ja Luuka 9, natuke siit edasi, 23 kuni 25. Ma loodan, ei ole teile piiblit liiga palju. Luuka 9. Siis ütles Jeesus kõikidele, kui keegi tahab käia minu järel, siis ta salaku oma mina ja võtku oma rist päevast päeva enese peale ja järgnegu mulle. Sest kes iganes tahab päästa oma elu, kaotab selle. Aga kes iganes kaotab oma elu minu pärast, see päästab selle. Päris palju, päris ühtemoodi kirjakohti. Nii et need 12 jüngrit, kes siis temaga olid, said koos Jeesusega kõndides näha ja kogeda imesid ja võimsaid asju. Ei ole siin aega, et neid kõiki lugeda ja teile kirjeldada. Muidu võiks lugeda küll, mis nad kõik koos Jeesusega tegid. Aga kokkuvõtlikult nad nägid, kuidas haiged tervenesid, kuidas vaevatud ja patused said koormatest vabaks. Nad nägid vaikivat tormi, said maitsta veiniks muutunud vett ja ime läbi juurde tekkinud leibasid. Nad said aru, et Jeesus, nende õpetaja, vajas ka nende palvetuge. Ja nad ehmatasid sellest, kui karm oli Jeesus variseride ja kirjatundjatega ja kui armuline hädas olijatega. Nad olid koos oma õpetajaga söönud, kõndinud ja ööbimiskohti jaganud. Ja lõpuks olid näinud ka nad ju kannatavat ja surevat Jeesust. Nad olid küll hirmul sellest, et mis saab, ning üllatunud, kui olukord oli võiduks pöördunud. Nii et Jeesuse järgimine oli täis põnevust, kriise, aga samas ka rõõmu. Nii et oli see alles üks erakordne koolituskogemus ja sõprussuhe Jeesusel oma jüngritega. Ja jüngrid olid saanud ka praktikaülesandeid. Neid saadeti otsima ja murdma toitu tuhandetele, katma lauda nende ühiseks viimaseks söömaajaks. Ja praktika juurde käis ka tervendamine, Jumala riigi kuulutamine, külalislahke olemine. Ja Jeesus andis lootust, et need, kes temasse usuvad, teevad neid samu tegusid, mis tema teeb, ja teevad veel suuremaidki. Ja Johannese 14.12 kinnitab see meile. Vaatame koos jälle. Johannese 14.12 on küll päris tuntud kirjakohad. Tõesti, tõesti, ma ütlen teile, kes usub minusse, see teeb neid samu tegusid, mida mina teen. Ja ta teeb nendest hoopis suuremaid, sest mina lähen isa juurde. Nii et jüngrid kogesid, kuidas püha vaim julgustas neid kõnelema, tervendama ning kuidas inimesed Jeesuse kutsele vastasid.
nii et see vägi, mida Jeesus oli neile lubanud, see tõepoolest toimis. Ja veel ennem taevaminekut andis Jeesus neile edasiseks tegevusjuhised oma õpilastele. Nüüd sa kindlasti juba tead, mida ma ütlen. Matteuse 28. Matteuse 28, 16-20. Võtame jälle koos. Kuigi sa kindlasti juba aimad. Need 11 jüngrit läksid aga Galileasse sinna mäele, kuhu Jeesus neid oli käskinud minna. Ja kui nad teda nägid, kummardasid nad teda, mõned olid aga kahe vahel. Ja Jeesus astus nende juurde ja kõneles neile. Minul on antud kõik meelevald taevas ja maa peal. Minge siis, tehke jüngriteks kõik rahvad, ristides neid Isa ja Poja ja Püha Vaimu nimesse. Ja õpetades neid pidama kõike, mida mina olen teile käskinud. Ja vaata, mina olen iga päev teie juures ajastu lõpuni. Nii et kui meie oleme kohtunud Jeesusega, oleme kõndimas temaga järel, oleme kogenud Jumala suurust ja headust ja valgust, siis läkitatakse meidki seda tegema. Garanteerides meile mille? Et tema on meie kõrval. Et tema on ise meie juures ajastu lõpuni. Nii et ilma Jeesuse ligioluta pole tema järgimine võimalik. Oled sellega nõus? Üksi minna. Nii et see tähendab samas ka igavese elu seadmist kõige tähtsamaks eesmärgiks oma elus. Ja valmisolekut selle nimel loobuda ka enesekesksest elust. Me lugesime, kes iganes kaotab oma elu nii minu nimel, see leiab selle. Kes loobub selle maailma väärtustest ja normidest, see leiab elu issandas. Neile, kes tahavad temaga kaasa minna, tuleb teha valik. Kõike korraga ei saa. Ei saa üheaegselt minna paremale ja vasakule, edasi ja tagasi. Ei saa korraga elada tões ja vales. No jah, võib näida, et Jeesus loobib kaikaid kodaratesse nendele asjadele, mis meie jaoks tunduvad nii head ja südamlikud ja ilusad. Ja Jeesuse kutse on radikaalne. Ja võib-olla ta kõlab kuidagi karmi käsu ja kohtumõistmisena. Aga Paulus, kes teab rohkem Paulusest, tema kristlaseks saamine oli ka radikaalne ja elu muutev kogemus. Ja mis ta kirjutab meile? Vabaduseks on Kristus meid vabastanud. Püsige siis selles ja ärge laske endid panna orjaikesse. Jälle panna. Nii et tema tahtmine pole laduda meie õlgadele uusi koormaid ja kohustusi, vaid et me jätaksime oma koormat tema risti alla ja läheksime juba koos edasi julgemana ja kergemana. Ja vaatame Roomlastele 6. Nii, Roomlastele 6. Ma loen sulle 17, 22 ja 23. Aga tänu Jumalale, et te olite küll patuorjad, aga nüüd olete saanud südamest kuulekaks selle lõpetusele, millesse teid on juhatatud. Nüüd aga, kui te olete vabastatud patust ja saanud Jumala teenriteks, te kannate vilja pühitsuseks ja selle tulemuseks on igavene elu. Sest patupalk on surm, aga Jumala armuand on igavene elu Kristuses Jeesuses, meie issandas. Aga mida tähendab tänapäeval Jeesuse järgimine? Jah, neile, kes siis Jeesuse ajal teda kohtasid, neil oli konkreetne valik.
Jeesus ütles, järgne mulle. Nad kas läksid või ei. Seal oli konkreetne valik, järgne mulle. Meie jaoks võib-olla see täna ei ole nii selge. Meil tuleb endalt ise küsida, et mis koht on Jumalal meie igapäevaelus. Kus on Jumal nüüd meie valikutes ja otsustes, mida meil langetada tuleb. Mis on tema tahtmine ja kuidas mina seda saaksin tõeks elada. Nii nagu jüngrid olid kõik erinevad. Me oleme ka kõik erinevad siin. Ühel on valikute tegemisel tähtis ühiskonna arvamus ja enda hea nimi. Teine teeb kompromisse, kuna ei taha minna pahuksisse võib-olla oma ülemuse või sõpradega. Ja sageli on meie otsuste kriteeriumiks ka oma kasu. Ühiskonnal on omad ootused, perekonnal, sõpradel on omad. Meie püüame neid rahuldada, sest nii on kombeks. Aga mis on see, mis tuleb meie ellu, kui me jätame maha selle, mis on tarbetu, võlts, koormav, aega ja energiat sööv? Mis on see, mille suunas meie edasi liigume, millele me loodame ja kellele pühendame? Ja meie usku elustab eelkõige lähedane osadus Jeesusega. Ja Jeesuse järgmine tähendab ümbritseva maailma mõjutamist, nagu me juba täna siin tunnistusest kuulsime. Ja teisiti ei ole ju võimalik saadagi aru Kristuse sõnadest, et meie oleme maailma sool ja valgus. Teie olete maa sool ja teie olete maailma valgus. Nii ütleb Matteuse 5, 13-14. Nii et järgimine tähendab Jeesuse eeskujuks võtmist ja teistele eeskujuks olemist. Võtke mind eeskujuks, nagu mina võtan Kristuse, on Korintuse kirjas, 1. Korintlastele 11.1. Ja eelmisel nädalal oli minu postkastis üks üsnagi kortsus A4 paberileht, kus oli kirjas, et me oleme patused, peame meelt parandama ja seal oli isegi juures õpetus, kuidas seda teha. Selline kiri. Minul oli. Ma saan aru küll, jah, kristlasena, inimeste heast tahtest Jumalat kuulutada, eks ju. Aga ma ei võtnud tikutopsi, see tundub nagu tikkude laiali loopimisena, kus sa võtad, viskad tikud laiali ja loodad, et mõni saab küünlatahile pihta. Ja ma isiklikult ei ole ka väga kindel, kas see on üks väärikas ümberkäimine Jumala hea sõnumiga, ühe kortsus paberilehega postkastis. Ma ise võib-olla oleks ilusa kirja kirjutanud ja ümbrikusse pannud. Ma ei tea. Jeesus tuli ise inimkonna keskele. Ja sellepärast olemegi meie kutsutud looma reaalseid inimkontakte. Jeesus julgustab meid, et tema ise teeb meist inimeste püüdjad ja neisse panustajad. Teda järgides muutume jumaliku valguse edasikandjateks. Ja iga tikk on ju oluline. Valguse andmiseks ja süütamiseks. Ja kui Jeesuse esimesed jüngrid temaga koos teel olid, peale seda, kui ta ütles neile, et järgne mulle, tegelikult polnud neil ju alguses aimugi, mis juhtuma hakkab. Nad ütlesid oma jah-sõna ja läksid. Ja ega meiegi ju tegelikult ei tea muud kui, et Jeesuse ligidal ja tema järel käies me peame olema valmis maailma muutvateks tegudeks. Ja mis saaks veel olla parim viis elamiseks?
uuringud näitavad, et peaaegu iga inimene vajab isiklikku vahendajat Jumala juurde jõudmiseks. Kutsub üles Jeesus meid, minge ja tehke. Mitte olge valmis. Olge kodus ja oodake, vaid minge ja tehke. Ja see nõuab meilt ka muidugi teadlikku otsust. Suhelda nende inimestega, kes veel Jeesust ei tunne. Ja mitte just meie sõnumi pärast, vaid nende inimeste endi pärast. Ja tikkudest rääkides kogudust võikski võrrelda võib-olla topsitäie tikkudega. Iga tikuga saab süüdata loetud arvu küünlaid. Mõni küünal ei lähe kohe põlema. Mõnikord tuleb tikku kannatlikult küünlatahi lähedal hoida. Ja mõni küünal võtab vahepeal isegi mitu tikku, ennem kui põlema läheb. Aga üks on selge. Aga juba süüdatud tikud süütavad, sest see on Jumala enda tuli, mis on meie sees ja tegutsemas meie läbi. Aamen.